Goedemorgen. Ja, hallo. Meneer, ja, goedemorgen. Ja, is er al thuis? Meneer, het is 2 uur in de ochtend. Mevrouw, ik heb daarmee niets te maken. Hij moet me betalen, ik heb hem nodig. Meneer, maar hij slaapt. Ik heb... Nee, je moet vrouwen vaak vragen, als ze dus niet van naam zijn veranderd. Wel lafu baka. Ja toch? Omdat umasma e kenki nen, toch? Ja toch, ze trouwen en dan gaan ze anders heten. Mannen, den man e tan abi a sem nen. Er is altijd een verschil tussen mannen en vrouwen, hè. Ik weet niet als het u is opgevallen. Die 100% controle tori. Wacht even, laat me eerst vragen. Zijn er ministers en assembleeleden hier? Niet toch? Want wi o taki wantu sani fu den tu. Maar dat mag toch, ze praten over ons daar. Waarom mogen wij niet over hun praten? En wij doen het hier. Efu skowtu stop a show, dan weet u waarom. Nee, maar serieus, even serieus. Het is mensonterend, het is noem maar op. A tori no kan. Maar son leisi yu mus luku wan sani ook tu fu a grappig sei fu en. En het is opgevallen dat alleen maar vrouwen hebben geklaagd. Eerst was het die minister van TCT. Toen was het een assembleelid, ook nog een dame. En laatst die minister van ATM. Maar nooit een mannelijke minister. Worden zij niet 100% gecontroleerd? Of zeggen ze niets dat ze zijn gecontroleerd? Nee, dus denk a tori gewoon. Ik pak een willekeurige minister, hoor. A no taki gewoon, maar gewoon wan. Mi no kari nen, maar zeg maar die, nee, kon no taki minister. Bereken voorzitter van het parlement. Nee, oké, nee, mi o teki wan trawan, want dat is niet de bedoeling. Maar stel je nou eens voor dat a man dati doro Holland en wan bigi skin bakraman taigi a man: buk. Nee, dus gewoon yu e denki wan sani, toch? Zou hij, als hij terug is in Suriname, een persconferentie beleggen of niet? Hij zou het beleggen. En dan zou je horen dat a man doro dape, buk en, sutu en. Lafu en. Dames en heren, 99% X-rated. En dan hadden ze het over eten. A wan ben lostu dati en a trawan ben lostu dati. Dati sani meki mi denki wan owru skoro tori fu mi. Intussen brengen ze hier in orde. A sani disi, mi schors, yere, mi schors zeker tu wiki. En u moet me eerlijk zeggen, luku, eerlijk, efu mi du wan sani, yu kan schors mi. Maar efu mi no du tu, yu no kan schors mi. Ik zat namelijk in de klas. Mi no kari a juffrouw nen, want a mus dya, want a vrouw dati lobi 99% sani. Dus mi no kari en nen, anders. Maar dan zit je in de klas en dan tegen 12 uur, yu sabi, dan angri bigin kiri juffrouw. En dan juffrouw taki: ik heb een beetje honger, weet je. Ik ben altijd haantje de voorzitter, mi lobi taki. Dus mi taki: ja no, juf, wat lust u dan? Juf taki: ik weet het niet, hoor. Echt een Surinaams ding. Mi taki: bruine bonen? Echt Surinaams. Mi taki: moksi alesi? Echt Surinaams. Een lekkere heriheri. Mi taki: heriheri? Ja, maar juf, is echt Surinaams. Maar juf, misschien kan ik u helpen. Ik kan u alvast met een deel van uw heriheri helpen. Ik geef u alvast één banaan en twee eieren. Voor de rest moet u zelf zorgen. 2 weken schorsing. Wat heb ik verkeerd gezegd? Hè? Wat heb ik verkeerd gezegd? Wan sma lostu nyan wan sani, yu wani yepi a sma. Je komt de persoon tegemoet. U weet, aan het begin had ik het over die 100% controle, hè. En toen heb ik gezegd, we horen alleen maar over dames, dat de man controleert den dames fu unu. Dus die toppers, hoor. Van die heren hoor je nooit wat. Toen heb ik een voorbeeld genomen, zeg maar, un e kari, mi no kari nen, tamara kranti no mus skrifi tak' mi kari nen. Ik heb gezegd, de voorzitter van het parlement, kon un taki, den man bo gi a man 100% controle. Maar nu is er ook een topper van ons in het buitenland. Ik ga weer geen, mi no e kari nen. En die man heeft namelijk een stopwoord. Zodra mi e taki, yere. Ja. Ja. Nu, je weet, zo ontstaan dingen toch? Gewoon, je prakseri wan sani toch? En dan stel eens. Stel eens. Dus het hoeft niet zo te zijn, maar stel eens. Dati a man go, dan den man taigi a man, ook u, 100% controle. Ja. Even armen uit elkaar. Ja. Benen uit elkaar. Ja. En dan den man weri a handschoen. Dan den man, nee. Dape voor het eerst yu o yere a nee. Serieus. Voor het eerst yu o yere a nee, want je kan alles, je kan overal gaan, maar yu no mus go ini a yorka supu. Dape yu no mus go. Goed. U kent dat boek, 99% X-rated. Daaruit halen de mensen vanavond ook de moppen. En onze volgende moppentapper, ook een man die vanaf het begin van deze shows erbij is. A syatu. Dan den man taki mi syatu. A syatu moro mi. Maar eenmaal op het podium, a e law ala sma. Dames en heren, Ruben Selven. Ai. Ai. Ai, mi no lobi. Goedenavond, dames en heren. Ai, mi no lobi wan wrak papiri, a papiri sani. Mi a hiti trowe. Wel, 99%, den ben poti ete wan. Dan a ben doro 100. Dan a man ben switi. Wel, ik had vandaag echt, want mi yere wantu jeugdigen de na zaal, hè? Nee, no? Zijn er geen kinderen in de zaal? Alwel, suma kon nanga pikin, en saki ere, want yu sabi taki yu no mag kon nanga pikin dyaso. Het zijn er alleen maar grote mensen hier. Huh? Un mus leri a sani now. Kinderen blijven thuis en de grote mensen zijn hier in de zaal. Ja? Oké. Wel, en mi yere taki so net te mi e taki mi no e kari nen, ma mi dati e kari nen. Want mi dati e vertel altijd de waarheid. Fosi mi ben lei, maar now mi no e lei moro. Want tegenwoordig heeft het geen zin meer om te liegen. Ala sma e du ala sani openlijk, dus mi taki, e taki openlijk. Klaar. Wel, wan mati fu mi toch. A man denki wan tori, want ala sma tegenwoordig e organiseri, yu sabi, e du disi, e du dati. A man taki, weet je wat? Den man e organiseer toneel, den organiseer disi festival, dan na dance dati, dan na breakdance, ala sortu sani. Yu o organiseer ini wan pikin groepje. Mi o organiseer wan seksfeest. En mensen, je weet het, seksfeest. Dan ala manengre, den baka neki span. Yu kan si wan manengre e waka strati gewoon, ma a moment dati yu yere a woord seks, luku a man dyaso no. A gersi den kari en nen. Gewoon, a man e waka go na fesi, man e reverse. Gewoon, a man e reverse. Leki wan oto. Dan a man taki, sabi san, mi o organiseer wan seksfeest. Dan a man prakseri fa mi o organiseer, dan a man kari wan tra mati fu en. A man taki, yere no, yu kan poti nen tapu a lijst, want mi o orga wan bun bigi sani. A man taki, san na a sani san yu o orga? A man taki, mi o organiseer wan seksfeest. Na eerste wan dya ini Sranan. A man taki, yongu, dan mi de. Maar te mi doro, want mi e yere seksfeest, ma fa a feest o hori? Gi mi informatie, want dan mi e kon voorbereid toch. A man taki, na feest te yu e kon, yu e kon nanga yu krosi gewoon. Te yu doro, wan camera drape, yu e kleed uit mooi. Yu sabi, den e de in Adams kostuum als man. En de vrouwen natuurlijk in Eva's kostuum. Yu sabi, dus niks, niks no mus de kali kali. No wan slip, no wan boxer, jockey, niks. A man taki no, dan mi de. A fu yu sorgu poti fatu, want yu sabi son sma skin, yu sabi, wetiweti, yu sabi. Dati no de. No so a spirit no e de, yu sabi. Man taki dus yu e feti en mooi, want na psychedelic light, yu skin mus e brentyi ini, yu sabi, aantrekkingskracht mus de. Dan so, a man taki yongu, ma o ten yu o hori en? A man taki satra disi. A man taki yongu, maar taigi mi, suma nanga suma o de, want a man sabi wantu dames san a ben wani graag de ini a presi. A man taki suma nanga suma o de na feest. A man taki wel, efu yu tyari yu vrouw, yu sabi, dan un de nanga un dri. A so, yu ben abi wan grootmoeder, wan bigi, yu sabi den bigisma no e plei tegenwoordig. Den oma e moderniseer. Dan so, mi mma, en mma, en sisa. Yu sabi, a vrouw dati ben de, yu sabi, den fosten, den sipiwentye. Den e wakti den Amerikan te den kon. A so den e meki den moni, yu sabi. No wan sma kan taki en granmama mi e taki tide. Na mi mma en sisa. Dus dan so den e rigeri. Ma dan a vrouw kon grani, ma a vrouw gwenti en sani kba, oud, jong geleerd is oud gedaan. Dan a so a sma de in leeftijd, maar af en toe a e wani ontspanning srefi, maar a o paki wan dede poti. Dus no wan sma no de. En a oma no e waka wan bun fasi moro. Dus no wan sma no e luku a oma. A oma a so a e tinga tinga baya, taki baya, o ten mi o feni wan lekker. Baya. Ala dei a oma e fesi den wenkri baya, den boi e luku en, kande a oma prakseri wan kansi of wat. No wan sma no e luku a oma. A so a oma e drai luku den fruktu, prefu den verkracht mi, den beest, yu sabi, a oma e sani. A oma e hori kracht fu den fal en aan. A so a oma e gwe, yu sabi, vol verwachting, a oso a don baka taki baya. A oma no kon nanga sani moro, den yu sabi den oso toch nanga den pôtisma airco nanga den oso, den naad. Dan a oma en bedi ben de leti na planga oloso. Dan so teleurgesteld, ati bron pikin so, dan a go don, dan a kanti en baka. Dan na a winti, a de storm ben de a dei dati. Dan a winti e wai doro, èn yu sabi efu a winti e psa doro wan doi nati, a winti. Dan a oma don so, dan a firi a winti. A oma taki, ai, Gado kan yepi wan sma yara. Dan a so a winti e wai a oma. Èn a oma dati abi leeftijd kba. Dus a oma no abi furu fanowdu. A dyesi oma te oma don pisiri oma no. Hei! Dati wani taki oma teki bus. Oma e rei, oma de na en glori. Ma na now, oma ben kweki wan pikin meisje. Dan fa oma e kweki a pikin meisje, a pikin natuurlijk. A meisje de na en puber, e kon na en puber, 17 jaar, na tof ten, vooral ini a ten disi fa wi e nyan den hormonen kip. Yu sabi, den junkfood sani. Yu sabi, now tegenwoordig, yu sabi, a no dati so, maar toch, den e nyan patat, disi sani so, den junkfood, den hormonen kip. Dus frukufruku den pikin e kaka borsu, e wai skin so. Dan a meisje tan nanga oma, ma oma e hori en gi a meisje, yu sabi den fosi den bigisma. Helen, yu no e go no wan pe, leki dya yu e tan. Dan a pikin e wraki, ma dan a pikin e go don tapu a bedi tu. Dan a buurjongen fu sei. A taigi a buurjongen, luister no. Weet je wat, yu sabi fa den pikin e taki toch. Oh no, mijn oma wil niet laat me weggaan. Wacht, ze speelt baas voor me en zo. Dus weet je wat, daar in de kamer van mijn oma is er een gat, dan moet je daar komen. Dan gaan we daar praten. Zo gezegd, zo gedaan. Dan a boi kon drape, manengre. A boi a wan yongu boi tu. Dan a so den go na nati, dan den bosbosi, den bosbosi, den bosbosi. Ma dan a boi taigi a pikin taki, luister no, vanavond moet je weer komen, dan gaan we weer een beetje zoenen. A pikin taki ai, want a pikin firi a switi. Yu kan reken niks no psa ete, dus a sani e kari gari. Dan toevallig neti 7 yuru, dan a pikin go na olo. A e bosbosi, a e bosbosi, ma a sani switi, a e bosi. Ana, dan a pikin taki, dan a oma don na a sofa ini a voorzaal e prakseri suma mi sa feni. Ma dan ineens a oma ede naki en taki, ai, mi o go na mi een ontspanning, schat. Dan net a meisje taigi a boi taki: ik kom, ik ga even water drinken, want ik heb een droge keel. Dan a boi taigi en: ga snel. Dan a meisje psa gwe. Ma dan aiti a meisje psa gwe, dan oma Wityi kon, a taki seri, a dre wan sani. A oma taki: ai, kon mi go teki pikinso fu a winti. A oma go drape bloot. Aiti oma go bloot, oma no kon nanga no weri fu a sabi sani kba, a sa drai poti baka gi a olo. A yongu prakseri a Merlin doro dape. Wel, san a boi meki drape, ma fa a boi ben abi griep en noso tapu, a no e smeri noti. Noti a no e smeri. Wel, a Tamara fu en, heri a boi ya so no. Inke, hoe is het gisteren geweest? You know, het was goed in het begin, maar later had ik een beetje pech. Ik heb het begrepen. Huh? Want yu kan luku fasi, mi bek ben tingi yere. Je weet, yu abi wonderdokter. Baya, den wonderdokter, disi na tori mi e gi yere, a no krabu mi e krabu unu. Yu firi, want son leisi te mi e taki over bonuman, un ati e bron, ma un ati, disi na switi tori un e gi, a tori un e taki. Un sabi taki Sranan den bun bonuman de, den trawan na soso rotzooi. Dya Sranan den bun wan de. Maar wan bonuman tof, èn yu sabi altijd den man abi den srefi, den bun sani, umasma no mag kon na den en zo, weet je. Dan so, a bonuman, a prakseri taki mi te mi e go na wc, mi no e go na wc, want man kan plei mi. A no e kon nanga no weri, a e teki wan pikin boto, dan a e pari abra a kriki. Dan a e gwe na busi, tapu busi so. Dan a e diki wan olo, dan dape a e go du en behoefte. Dan a e tapu en baka. Ma dan den pikinman fu a birti kon si a sani taki a dati a bonuman e du. Den boi taki: Albert, wi o law a kel disi. A man taki: san wi o du? A man taki: yere, wi o teki wan skopu. Dan wi o go nanga a bonuman ini en popo, wi o luku san wi o du. Dan den man go wakti a bonuman drape. Precies 3:30, bonuman doro. Saka en bruku moi, diki en olo. A drai luku efu no wan sma no de, dan a saka sidon. Dan den boi poti a skopu go ondro a bonuman bele. Hori en. Aiti a bonuman kba, a figi en bele, dan a trowe, dan a opo now fu weri en bruku. Dan den boi hari a popo tyari gwe. Aiti a bonuman yere a man now, hei! Sama de a kondee? Sama de a kondee? Dri leisi a bari winti dape. Noti no e yagi. A bonuman suku a heri busi, dan den boi tyari. A bonuman suku a heri busi, noti a no man feni. A man go na oso, a man seti en sani so. Dan a man sidon yere a man now. We, den wan sani de a dungu. Mi de a nowtu. Dan yu mus sori mi nownow de efu yu a man. Suma go nanga mi konkon? Dan Ingi, a Ingi na vrijpostig wan toch. A Ingi kon. Yere no, mi ben warskow. Mi ben warskow, yu no e go kunkun dape a mi pernasi. Winsi san pasa. Na yeye fu a doti teki a kunkun, wi á klari. A bonuman waka te a froman, ensrefi fadon dede. A man kiri ensrefi anga en eigi sani. Yu sabi, nownow a Sranan toch, yu abi Torku dya, ya, yu abi Turken tu. Ini den casino. Yu abi Guyanaman dya, yu abi Hollander, ala den stagiaire, yu sabi, ala sortu man dya nownow de. Sranan e kon bigi now. Dus ala sortu bevolkingsgroep de. Ma na now wan Guyanaman e libi anga wan Guyana frow. Maar a Guyana wan Hindustani, wan hari. Èn yu sabi Guyana meid na fiksi meid, te den waka so yu e si en kba taki, te mi e go a no plei mi mus plei. Te a sma e waka kon so yu e si taki, yu mus tyari stoom. Ma den e libi anga wan Guyana boi. Èn a boi a no e nyan bun. Dus power no de. Èn a man na scheidsrechter, a e bro fluit. So wan pikin pileman. Wan pikin fluitje. Dus a frow, lobi a sani. Maar a no e de na en fa. A wani, yu sabi, son sma den wani moro. Den wani sabi san bow dape. Ma dan a buurman si dan dringi sopi. A e tan dringi a sopi. Dan natuurlijk, plasi o e kiri a man. Dan a man go leti na a skotu so, pe a Guyana frow e tan. Dan so a hiti a kelka a doro. A e tan Guyana frow si. Yere a frow no, o God man. Dan a man luku, dan a man lafu. Dan a frow luku en so, a e tan a frow luku en. Dan yu sabi Sranan man kba, den sabi kba san e psa. A code gi kba, ik ben goed daar. Dan so a man abra gwe. A e tan a man abra gwe. Dan den abi so wan pikin boi, boike. Dan a buurman e go du en sani. A Guyana frow lobi a tori. Want a man e poti en bun. Ma Guyana man e merki wan sani op te a kon. Te en go now fosi, vooral wan manengre, yu sabi pe yu gwenti go. Efu yu gwenti rij yu oto, yu sabi altijd te yu e rij en, a garage pikin, yu sabi yu e psa gwenti sei. Moiti, moiti. Ma dan ineens yu kon, yu si a garage bigin rijp so vrij. Dan yu sabi taki no, wan sma kenki den pilar. Ma suma kenki den pilar, Gado wawan sabi. Dus dan a man go na tapu onderzoek uit now taki san e psa. Dan a man taki: "Boyke, yere. Somebody come here. Who's that?" Yere a boy now. "I don't know. We're gonna check it for you. Maybe it's the nigger." A man no. "Okay, check it for me, boyke. I give you one sugar cat more today." Zo gezegd, zo gedaan. Efu yu si boyke, boyke e sidon e luku. Dan a e taigi a mama si taki boyke no e gwe. Dan a teki sensi, dan a gi en 5 sensi meki a go bai sukru sani. Dan boyke lon go bai a sukru sani, ma lon kon snel baka. Kon op de loer. Dan a mama no si taki a boi kon. Dan a wenki a blakaman. Taki: "Hey, you go away." Efu yu si a blakaman, èn dati wan Sranan man. Winsi yu sabi diki skopu of san de no, mama, yu si abra skotu. San a nengre futu langa, efu yu si a man. Neks a man no hori, a man abra skotu kon. A man abra skotu. Dan den go sei, dan boyke go na den baka go luku san e psa. Dan boyke si a heri tori, boyke taki: "Oh God, man. I know what happened here. I gonna tell daddy." A e tapu papa kon. Yere a papa no. "Boyke, tell me what happened here." A taki: "Daddy, you don't know what happened here. When I go to the yaka no, a black nigger, he come by mommy. Mommy, they give me 5 cents to buy sugar cat. What I go to shop, I turn him back, no, daddy. When I go, I peep in the keyhole, daddy, I see a big stick like a gwasa sniki, he put it a tapu in zijn mother broek. Daddy, if you see melk, melk like water, man." Boy, buurman abi froisi. Efu yu si buurman. Ja, dames en heren. Ja, van mijn kant, Olekti, goedenavond. Speciaal voor de dames met dat concours. Heren, even rustig. Maar alleen voor de dames. Dames, goedenavond. Prachtig, jong. Prachtig. Den lai dya, den lai dya. Heren, goedenavond. Mi sabi taki den e dyarusu. Want a odi ben bigi tumsi. Ma kijk, yu sabi mi weri wan dungru bril, omdat mi ben van plan fu no si no wan heri tide. A bril disi is speciaal fu no si heri. Even kijken efu heren de na zaal. Mi no denki. Alleen dames. Dan mi kan puru a bril. Yes, yu wani tu heri, jong. Ja, oké. 99% X-rated, dus bijna 100, hè? Efu a ben de 100, dati wani taki san bo psa dya, un bo teki dames kon poti dya. Maar a organisator taki: "Nee, meneer Huisden, sabi taki yu faya. Maar 99, want efu un tyari en kon tapu 100 hebben we een morserij hier. Dus wij horen tapu 99. De show is verboden voor kinderen. Pikinnengre mu de, maar is verboden voor ze vanavond. Zijn er kinderen in de zaal? Mag ik uw stem horen? Zijn er kinderen in de zaal? Na moi bigi wan, na moi bigi wan. Oké, maar we houden rekening met zo, drai a sani kon poti a tapu wan camouflage, want dan un no e begrijp, want we leggen den sma uit dat kinderen niet, un bereken dat, kijk, maar ze hebben geen oppas. Maar no span, ik doe ook oppas. Luister. Yu sabi te yu e taki tori toch soms. Dan te yu taki dames, te yu o ferteri wan tori fu umasma, dan den umasma e dyompo e bari taki, zeker a no lobi umasma. Te yu taki mannengre, zeker a no lobi mannengre. Dus ala den tu partij abi commentaar. We horen neutraal. We gaan gewoon zeggen, die mensen. A no bun, die mensen. Dus efu mi vergis mi, mi taki umasma, dan wi e bari en gi mi. Mooi. Kijk, a libi moi, a libi switi. Is spannend, hè? Maar ini a libi, un lobi e kosi unsrefi. En dat is niet mooi. Want altijd den sma e taki, dan Paraman so, dan Koronman so, dan Fotoman so, ala sortu sani. A no bun. Te wi e taki, wi o taki Sranaman. Maar efu yu wani de specifieker, hey, we zijn even in het Nederlands, specifieker. A moi, hè? Specifieker. Mi, a yesi mi e yere wantu sma kba, a e taki Hollands. Tamara, yu kan yere na strati. Kan je even opschuiven, want ik wil het iets specifieker, ik begrijp. Ja, a sani, mi sabi den sani, mi sabi den sani. Maar yere, luister, te yu e taki, efu yu wani taki wan tori bun, dan yu mus go pikin specifieker. Ja toch, yere. Koroni, den kosi Koronman. Maar je hebt heel knap, hoor. Bun konwan. Mi o gi wan item fu wan moi kon Koronman. A man stuka en stuka, ala en stuka. A man de fu en rustig. Middelbaar. A man teki en middelbaar diploma, AMS. A man teki ADEC. Ya, dan a man tron dokter. Dan a p'pa gwe go suku wroko. Ma yu sabi fa den man abi a nen kba. Dom. A no de so. Den abi a nen. Hey, hallo. Mi no taki den don. Gewoon, den abi a nen. Meki den no mandi, want mi de ala wiki a Koroni. Voorzichtig. Gewoon, sma gi den a nen. Dom. Dan now, a konman disi, tegenovergesteld, hè? A konman disi, dan a man gwe go suku wroko. Ma yu sabi, son sma altijd abi wan vooroordeel, hè? Dan wan vrouw sidon dape. Efu yu si a vrouw, a vrouw sidon na en kantoro, a sturu doti gi a krinkrin bruku fu mi, yo. Lai nanga stof. Ja, maar yu no kan sidon so, is ook niet mooi voor me. Mi o teki a tafraduku dan mi figi en. Nee, maar luister, dan a vrouw sidon. Want a vrouw, hey, umasma koni yere. Dan a vrouw sidon, efu yu si, en a o sori tak' a koni toch. Dan a sidon deftig, luku en no. Netjes gekruiste benen. Want yu no mus si san a nyan esde, gekruist. Dan a sidon fu en rustig, want mi si wantu sma sidon gewoon panyagasi dya. Is niet mooi. Is niet mooi. Mag ik wat licht? Netjes zitten, man. Potverdikkie. Ah. Want mi ben kon e smeri wan bruine bonen, ma mi no ben. San is niet mooi, den sma no man. Den sma no bun yere. Ya, dan a mevrouw sidon, gekruiste benen. Son sma e taki gekruisde benen, maar ik geef een stukje Nederlands hier. Gekruiste benen. Dan a sma sidon. Dan a Koronman doro, boifi. Boifi doro. A man trots toch, a man lai nanga papira. San e fadon dya, den man no e seti mi, yongu. Kijk hier. A syen wi e gi mi. Maar gelukkig heeft die broek meerdere zakken. A so moni man e bai bruku yara, nanga wan lo saka. Ya, dan a man deftig toch. A man de nanga en diploma. Luku a man. Diploma. Disi a no diploma ya, disi na den buku san wi e ferteri den mop, want is verplicht. Dan a p'pa hori en so. Dan a p'pa e koiri kon. Koronman e kon. Dan a frow sidon toch. Ma a frow no ben sabi yere. A fasi fa a man e waka, waka gevaarlijk deftig kon. Yere a man. Dag mevrouw. A frow, yu no kan kon so toch. Dag mevrouw. Dan a frow sidon. Want a frow ati bron kba, want a frow no lobi den man. Dan a frow sidon. Yere a frow no. En, ja meneer, waarmee kan ik u van dienst zijn? A yongu taki: mi kon solliciteer. Ik ben hier gekomen om te solliciteren naar een betrekking op uw werkplaats. A frow taki: nou, kijk eens aan, mooi, prachtig. A sani no bun tu yere. Mi, a sani e ferferi mi. Yu no de frei. Ya, a frow taki: kijk eens aan, prachtig man. Wat zijn uw, mag ik uw papieren, diploma's, noem maar op. A man luku a frow, a man taki: alstublieft. A frow luku den sani. A frow taki: oké meneer, is prachtig. U bent goed geschoold, meneer. Maar dan ga ik toch nog een paar vragen stellen om te kijken of de zaken werkelijk van u zijn. Dan a frow sidon. Frow stel a man wantu vraag, man. Wie is de president van de centrale bank? P'pa wasi go, man. Prak, mi no o kari a nen, want kande mi taki en fowru, mi srefi no sabi en. Nee, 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 telt en. A man taki en bun. Dan a frow stel a man wantu tra vraag ete. Yongu, a man e piki den vraag, man. Ma yu sabi fa son sma tan toch, a sma abi a vooroordeel èn a sma no wani fu yu feni a wroko. Yu sabi te wan sma no wani fu yu feni a wroko. Yu bun, alles klopt, ma a sma no wani fu yu feni a wroko. Dan a sma sidon. Luku a sma no. Weet u wat eb en vloed is? A p'pa sidon, a p'pa knapu, yere a p'pa no. Mi sabi san eb, mi sabi san vloed. Eb, a te a watra lagi. Vloed, a te a watra ei. A frow taki: prachtig, prachtig, prachtig man. Kent het verschil, alles goed, goed, goed. Maar leki fa un taki, a frow no wani gi a man wroko. Yere a frow. Nou, u zegt het zelf, eb is wanneer het water laag is, hè, en vloed is het water hoog. Van waar komt het water wanneer het vloed is? Pe ala a watra dati e kmopo? A vraag moeilijk now toch? A winsi fa yu go na universiteit. A man e luku a frow. A man taki: mevrouw, mi feni taki yu e duperi mi. Mi feni taki yu e duperi mi, den papira sori mi, mi opleiding. Mi no sabi a vraag disi. A frow taki: efu yu no sabi a vraag disi, dan mi no man teki yu, dan bent u niet geschikt voor het werk. Alsjeblieft, teki yu papira baka, u kunt gaan. Dan a p'pa wraki, ma dan ini a wraki fu a p'pa, universitair geschoold, dus a p'pa helder. Dan wan sani naki go na a p'pa ede, dan a p'pa knapu luku a frow. A p'pa taki: mevrouw, yu e meki leki yu sabi ala vraag. Efu mi gi yu wan, yu sa man sabi en? A frow taki: tuurlijk, mi na koniman. A man taki: efu yu no sabi en, dan yu no de geschoold, yu no de geschikt gi a wroko disi. Dan wi o libi a, yu abi fu libi a wroko, mi o gi yu a vraag. Yere. Dan a p'pa knapu, a p'pa luku a frow. Èn a man na wan meidman toch, dus a man luku a frow so. Moi, hei, moi, san ede umasma moi so? Moi frow man. Efu yu si a frow, ala sani de na a frow. Noti no mankeri, alles precies. Dan a man luku a frow so. A man hari en bruku. A man saka rits. Is gevaarlijk. Mi taigi un taki is gevaarlijk werk. Is gevaarlijk. Manengre, un no go du en. A paharerets. Dan a e taki paharerets, dan is er nog een dekking, toch? Ja, een onderbroek de, dus is een dekking. Is een dekking. Dan a e taki pa, dan a vrouw e luku toch, want a vrouw sidon gekruiste benen. Ma dan a vrouw si taki a rits hari, want a vrouw srefi a no fu tide tu. Dan a vrouw si taki a rits hari, luku a vrouw no. Dus wat denk je? Dan fa a vrouw sidon so. Dan p'pa saka onderbroek now. Dan p'pa puru oom Laban. Hey, hallo. Voorzichtig, voorzichtig. Waar zijn die kinderen? Ga weg, man. Nee, maar dat is normaal, want den pikin srefi abi oom Laban. Iedereen, ala man abi oom Laban. Dus now, a p'pa puru oom Laban. A oom Laban, leki fa yu sabi, nog niet verwend, dus a de very rustig. In een rusthouding, in een rusthouding, hij rust. In een storing, want dan wordt hij boos, in een rusthouding. Maar dus dat is dan dat sori a vrouw. A aksi a vrouw taki, yu sabi san disi? Ben je bekend met oom Laban? A vrouw taki, wat denk je wel? Ik ben een opgeschoten vrouw en ik heb er vaker kennis mee gemaakt. Dan, sma e piri piri en tifi dape so. Dan, oom Laban, oom Laban, a vrouw taki so, dan yu bereken dan wan sein go na a hersen, a computer naki, taki hei, geweldig, geweldig. Dan a sein naki go doro na oom Laban. Werk in uitvoering. Dan oom Laban teki en posisi. Hè? Hallo? Ben je daar? Ben je thuis? Dan oom Laban teki en posisi, dus yu bereken taki oom Laban go van 10 centimeter naar 25. Dan a mevrouw sidon dya, dan a mevrouw luku. Yere a koriman. A taki, yu si, yu si, yu si san mi sa. A ben syatu, a kon langa. Yu sabi a verschil? A vrouw taki, ya, mi sabi a verschil. A man taki, san na a verschil? A vrouw taki, a ben syatu, a kon langa. A man taki, we no. A syatu a kon langa. Dan pe a meti kmopo? Jij nu, eb en vloed, pe a watra kmopo? No, a p'pa kon langa, pe a meti kmopo? Jij nu. A vrouw no sabi, a man taki, je bent niet geschikt voor het werk. A vrouw lasi a wroko, yara. A vrouw lasi a wroko. Yu wani sabi pe a kmopo? Yere, suma nen, yere, no, man, no, aksi pe a kmopo, hallo. Yu no abi. Pe yu kmopo? Yere, oké, maar even alle grappen op een kant. Alle grappen op een kant. Basi, yere, a no mopo wi e ferteri dya. A tori wi e taki. A tori wi e taki. Kijk, iniwan sma abi en sani, hè? Misrefi abi mi sani, yu abi yu sani, den tra sma abi den sani. Son sma, te den luku yu tok, dan den sma, luku a man. Disi, fa yu si en so? Disi. Schoft. Viespeuk. A wari domri dya. A e meki meki sani. Ei, te mi e waka strati son leisi. Te mi e waka, poti, wan pikin poti, ma mi e waka strati. Dan kande den umasma e knapu tok, dan luku den umasma no. Kande den waka nanga den man tok. Dan a e luku, a man dya tok, a e waka nanga a man. Ma dan ineens a man e firi taki, ei, a e tan a baka. Want a si mi e psa tok. Nee, hallo, nee. A wan lafu tori mi gi. Disi a no lafu tori. A si mi e psa. Dan a frow drai luku tok. Ma a man e firi taki, ei, mi mus hari a frow. A man e drai luku a frow, a frow drai luku, dan a frow e waka doro. Yere a man, na disi yu e luku. Na disi yu e luku. Yu no sabi en no? A frow taki, hij ziet er leuk uit hoor. Schattig, prachtige lijn, alles wat er aan hoort, dat zit er aan. A winsi wi, hello. Reclame leki wan meter. Moi plata bere. Wan pikin dyompo. Statig. Dus dan vanzelf dan a frow e luku a man taki di yu no sabi en. Disi. Disi. Lai nanga frow. No e sorgu pikin. Lai nanga paiman. Paiman e meki. Mi lai nanga paiman, mi e meki den. Èn fu san ede mi e meki den? Gi yu leki frow di kon bij. Hallo? Yere no, yere, mi no de. Mi no de. Ma in ieder geval, dan yere no, dan a sani wan kerkiman tok, a man sidon, a man e luku a sani, dan a man e taki fu mi tok. Dan a iti a man taki so, dan a man sidon. Hebi, pater. Ma a man na wan awari domri, dan a man sidon, a man e rei wagi fu en, moi wagi man. Dan a man e rei, dan a iti a man rei wan pisi, dan a man miti wan non. Èn yu sabi wan pater is een man die mag niet, hè? A no mag. A no mag. A winsi fa a wani, a no mag. Dan a man kon miti nanga wan non. Èn a non ook tu no mag. Dus beide mensen mogen niet. Maar den sma na libisma. Zijn mensen, den sma abi den firi, bru, den waka ini den skin leki mi nanga yu. Dus a sma abi en firi, pater no, disi a pater si a non, dan a pater stop, want hij moet hulpvaardig zijn. Non e go en richting, a man rem sei non. A man taki: zuster, gaat u heenwaarts? Zuster taki: ja, vader. Dati de term dati den gebruik tok, zuster en vader. Vader taki: stap in. Dan non stap in. Yu sabi den weri den langa yapon so. Ma dan den sma e go mee nanga modo yere, want a yapon dati abi wan langa spleet dya. Iya, na dape de, na dape un disi kon nanga a modo now taki un e weri krosi nanga spleet. Non fosi bigin nanga en. Èn a nen e taki en kba, non. Yu abi non-alcoholic, dape a kmopo, non-alcoholic, non-sex. Ya, dati na volledige nen, non-sex, san nen. Ma dan un e syatu en non. Dus dan a iti a non kon sidon na a wagi, dan a sidon, dan yu mus bereken a spleet opo. Den knopo de fara fu makandra, dus dan pater si a bowtu. Dan pater luku, pater e rei tok, luku en no. A man e rei, a man e rei, a iti a man rei wan pisi. A no man hori en moro tok. A man taki: zuster, hoe ik zo rij, hebt u altijd, kijk, je bent mens en je hebt dingen die je afleiden, hè? A non taki: ja, ik begrijp het, vader. Er zijn dingen die u afleiden. Neks no fala voor flafu, a man bigin lafu, luku a man. Dan a man poti en anu tapu non bowtu. Dan a iti a poti en anu tapu non bowtu, dan a man e rei, a e rei, a e rei, a e rei. Dan a man, fa a man e rei, dan a man anu e swai, a man taki: het zijn de bochten die ik maak, meki a man anu e hari tok. Dan te a man anu e go so, dan non sidon, luku non. Non e dyompo tok. Yere non no. Vader, vader, denk aan Psalm 123. A iti pater yere Psalm 123. Dan hari en anu puru. A taki: sorry, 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 sorry hoor. Sorry, sorry, sorry. Pardon. Dan a man e rei doro. Ma dan non now, non bereken taki san, a man puru en anu. Ma eigenlijk na dati non wani. Dan yu so moro. Ei, disi srefi no e wroko. Basi, teki sani. Prachtig wegwerp ai. Yu e meki den sma si direct mi moi weti onderbostrok. Terwijl ala sma no mus syen. Wan sma nomo kan syen. Ya, dan Non go sidon pikin moro uitgebreid, dan poti en futu na tapu a dashboard. Ya, want yu mus bereken, a e faya. Non e faya. Dan pater no man weerstaan verleiden, dus a man e rij baka. Dan a man poti en anu baka. Pap! Dan a man e rij, a man e rij. A e swing baka. A zuster taki: Vader, denk aan Psalm 123. A pater hori en anu so, taki: Luku pater no. Zuster, het vlees is zwak. Met een K, zwak. Dan a e taki, ma dan a zuster e luku en toch. Yere zuster. Vader, ik zeg u, denk aan Psalm 123. Dan papa puru baka, want dan papa bigin frede now taki, ma a man na kerkiman, ma a man no sabi san na 123. Dus dan a man e luku a sani taki, ma mi Gado, ma san na Psalm 123? Enfin, a man kon rij, a man saka zuster, a man rij go doro, a ete a man rij go doro, a man lon go na en kamra, hari a Bijbel, a man naki opo Psalm 123, pap, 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 pap. A ete a man luku. A man si Psalm 123, a sani skrifi: Ga zo voort. Hallo, a no kba ete. A sani: Ga zo voort en zoek omhoog. En verder omhoog, want daar is de glorie. Dan yere, dus a ete a papa leisi a sani dati. Dan a papa flash, a papa wraki nanga ensrefi, ma a man taki: Mi Gado yongu, luku san mi e du, mi lasi. San mi e taigi yu, ala dei a man dape, a mofodoro. A man e sidon e luku o ten a nono o kmopo uit a klooster dape fu go na strati. A man e sidon, a man e luku, a man e luku. Ala dei a man sidon, kande uren a man e gwe baka. A ete a man sidon wan pisi. Baka tu wiki. Dan a man kon miti a non. So, yongu, koloku dere. Yu sa, hoop toch. Dan a man kon miti a non. A ete a man doro. A non e waka kon net. A man taki: Zuster, gaat u heenwaarts? Zuster taki: Ja, vader. Man dyompo, non dyompo sidon. Ah, den man e rij baka, man. A ete den man e rij, den man e rij, den man e rij. A ete man rij wan pisi. A man hari en anu. A man naki a tapu non bowtu, ma a pisi en dati non weri wan langa yapon pe knopo no de, a sani tapu helemaal. Dus a man naki gewoon tapu a bowtu, want a man bereken taki basi knopo no de, san mi o du? Dan a man naki en anu. A non taki: Vader, denk aan Genesis 14 vers 3. Probleem e miti a papa now, want Psalm 123 no e taki moro. Dus a ete a papa yere Genesis 14 vers 3. A papa bigin broko en ede baka taki: Mi Gado, mi Yesus, yongu, san na Genesis, yongu? San na Genesis 14 vers 3? A man hari en anu. Dan a man sidon, dan a man e denki, a man taki: Ma mi Gado, mi no ben sabi san na Psalm 123. A sani ben de soso bun. Disi leisi mi no o teki kansi yere. A man naki en anu poti baka. A man e firi, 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 firi. A zuster taki: Vader, denk aan Genesis 14 vers 3. A man taki: Ja, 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 is me bekend, ik weet het, ik maak me niet druk, ik ga ervoor. A zuster taki: Ga je ervoor? Zeker? A taki: 100%, ik ga ervoor. Ik ga ervoor, zuster. Ik ga ervoor. Ik moet hem hebben en er is geen weg terug. U kunt me geloven. Ik zweer. Op dit boek. A man hari wan pikin buku kon. Sabi den grun, den Grun Testament. A man poti en anu. A man taki: Ik zweer. Ik ga ervoor. Ik ga ervoor. Zuster taki: Zeker? Zeker weten? Ja, ik ga ervoor. Ah, zuster taki: Oké, rij naar een plekje. Dan den rij gwe. Vader, vader, rij even rustig, gaan we hotel. Ja, hotel. Want yu no kan go a klooster, want dape dan ala den sma e si taki, ei, a sani fromu. Rij go a wan hotel. Mi no o kari a nen, want dan denki is hier ergens gebeurd. Dan a man rij go a wan hotel. Ai, a man rij doro. Gwe na kamra, zuster. Ai, te den gwe na kamra, zuster waka fesi, dan a man lon go, a man taki: "Ik ga even naar toilet." Dan a man go a toilet, dan a man hari a buku opo. Dan a man naki Genesis 14, vers 3. Dan a sani skrifi: "Welkom en verdrink in de Rode Zee." A pede langa lijst. Yere. Yere, yu sabi fa a sani de kba. Den man taki we moeten ons houden aan het boek, dus na buku taki we taki, yere. Buku taki, luku a buku dya. Buku taki. Kijk, yu sabi, di mi de a eerste tori, dan wan man ben de, dan a man bari taki: "Pa kmopo." Toch? Di mi gi taki eb en vloed, syatu, a na kon langa, dan a man aksi: "Dan pe a meti kmopo?" Dan mi o gi yu wan tori fu a man. A man de dya. Basi, laat de mensen even zien suma yu. Mag ik een beetje licht? Basi, sutu finga no. A man e frede. Ya, dan a man dati. Ma now mi herken a man, dan a man sidon na wan bus wan dei. En die man is een van de, un no sa taki mooie mannen. Luku, umasma moi. Ma efu manengre moi, dan un sabi pe un de. Heel mooi. A man na wan fu den man dati, heel mooi. Dan a man sidon na bus anga en vriend. Dus hij en zijn vriend. Dan den man sidon, ma yu sabi, a man disi a faya, yere, den man disi e nyan pepre toch, dus a p'pa faya. Dan a p'pa sidon na bus, dan ini a bus, dan mi sidon fesi den man. Dan ini a bus, dan a Werder naki gon na a man ede. Want a boi sa fu Duitsland, Werder Bremen, na dape a kmopo. Werder ben de na en ede. Dus dan a sidon sei en vriend toch, yere no, en Herman, Herman, en ik weet niet van jou hoor, maar hier is niet de geschikte plaats, maar ik ben aan. Ya, mi sabi den sani. Basi, yu sabi a woensdag toch? A man taki: "Maar ik ben aan." A vriend taki: "Mijn God, het is alsof je gedachten kon lezen, boy. Ik ook." Yere a man no, dan hoe gaan we het klaarspelen? Hoe gaan we doen? A man sidon, a man taki: "Wacht, we gaan wachten wanneer iemand in de bus komt. Dan, want toch is de bus vol. Dan ga ik zogenaamd opstaan voor de persoon. Dan kan de persoon op mijn plaats zitten. Dan kom ik op je zitten." En yu sabi den man dati altijd, den man e weri den bruku disi leki mi. Maar a rits no de na fesi sei, a rits de na baka sei. Yere! Wi o demonstreer en. Meneer, kan je even opstaan meki den sma si a rits? En den man e waka altijd nanga wan kandra toch? Want a rits no mus fasi. Dus den p'pa e feti en. A rits no mus fasi. Dan yere a p'pa no. Dati fu den man geluk. Fu den man geluk. Dan wan dame stop a bus. Dame knapu a sei pasi, luku a dame no. Stop a bus. Ai, te a bus stop. Dan a dame, wan san umasma moeilijk aan de ene kant tu, un ferferi son leisi yere. Dan a sma luku a bus toch, dan a sma kren kon. Leki a bus e tingi, luku en no. En chauffeur, je stopt, dan waar ga ik zitten? Waar ga ik zitten? Chauffeur taki: "Meisje, zoek een plaats hoor, zoek een plaats." Dan meneertje disi, Gelmans. Dan p'pa dyompo opo, yere a p'pa no: "Dame, je kunt op mijn plaats zitten hoor. Ik zal ergens anders zoeken." Dan a dame kon sidon tapu a man presi. Dan a man sidon tapu en vriend. Dan a man sidon netjes. Dan a man sabi fa a man mus kisi en vriend. Dus dan a man, yere a vriend no: "Zit je goed, zit je goed?" "Ja, ik zoek een stand, maar lukt niet." Dan a p'pa sidon. Dan a man drai luku toch, yere a man no, en no. Maar dan hoe gaan we het zetten dan? Dan hoe? Ma dan mi de a fesi, dan mi e yere a sani toch. Mi e bereken taki, yongu, den man si, yongu. Ma a sma no wan man no kon poti suiksel na mi baka neki. Dan mi sidon fu mi. Ai, dan a man taki, dan hoe gaan we het zetten dan? Dan yere a vriend no. A vriend taki, vraag aan die heer voorin waar die bus naartoe gaat. Zogenaamd weet je het niet. Dan, terwijl je opstaat, dan ga ik het regelen. Dan trek jij je rits. Dan wanneer je weer zit, dan zit je precies. Hé, den patya de studie, hè? Den patya de studie. Dus ai te, ai te a man opo. Yere a man no. Dan a man opo so luku a man. Meneer, en waar gaat deze bus naartoe? Dan mi sidon a fesi. Dan mi yere a sani san a vriend. Mi taki, en Nickerie, man. Yere a man, dankjewel. Dan a man sidon baka. Ma dan fa a man sidon ini a span toch, dan a sani go sidon kron. A man no man sidon netjes, a sani kron, dan a sani e hati toch. Dan mi e yere den man, yere a man, en er brandman zit niet goed hoor, zit niet goed, zit niet goed. Dan woensdag. Ja, a man taki het zit niet goed. Ja, maar dan hoe gaan we doen dan? Vraag die man weer waar die bus naartoe gaat. Maar dan a man sidon, a man no opo direct, a man sidon wan 5 minuten, 10 minuten so. Nanga a branding. 10 minuten. Dan a man opo baka, yere a man, meneer, waar zei u ook alweer dat die bus naartoe gaat? Mi taki Nickerie, Nickerie, Nickerie. Dan a pasa sidon baka. Vlum. Dan mi e yere a sani vlop. Precies. A man sidon precies, dan ai te a man sidon. Ai te a man sidon so. Dan yere a man, dan now den man e denki wan systeem now fu feri. A man taki, a vriend taki, wat zei die man, waar gaat die bus? A man taki, Nickerie. A vriend taki, dan schreeuw dan, dan doe dan. Luku a man no. Yepi ye, yepi ye, yepi ye. So. Yere. Den man taki we moeten ons houden aan dat boek, dus we hori na buku. Maar ondertussen moet ik me ook houden aan de tijd. Ja toch? Want moro sani de na tapu program. En mi no mag go over tijd, dus wi o naki even wan lekti syatuan. Dan mi mus gwe, want dan zit mijn tijd erop. Yu firi? Kon bigin teki den sani disi. Yere. Wi o gi wan syatuan. Yu sabi, kijk. Wan eigen, wan eigen. Of wan bukutaal. Wi o gi wan bukutaal. Bukutaal. Wan Koronman, yere, eigen, dat is privé. Yere no. Kan het iets wat rustig zijn daar in die hoek? Yere, wan man, a no wan Koronman, wan Paraman. Dan a man e wroko a wan houtzagerij. Yu abi son sma ferferi tu nanga den ferstan, yere. Ze kunnen niet helpen. Den ferstan de traag toch. Dan a man dati, a man e wroko a wan houtzagerij. Ma yu sabi, dape is veiligheid, want den machine dati no e meki grap. Veiligheid. Disi na speciaal gi den pikin-nengre. Dat is netjes toch, voor de kinderen. Dan a man onverschillig. Of fa den man e taigi a man taki: "Bas, weer uw helm en wees voorzichtig." A man no e yere. A san a man e klets, a machine e drai dya, a man e taki taki sani dya, dan a man e piki sani so. Den man taigi a man taki: "No, yu no mu du en, dat ding is gevaarlijk, yu no kan de leti sei a machine." Yu sabi, a man na temreman, koppig, èn a man denki a sabi ala sani. Èn yu sabi fa den temreman e wroko kba. Altijd den man potlood de na den yesi so toch. Baka den yesi. Dus dan a man sidon, machine e drai, a man e gi tori, wa, ya, tori e lafu, a man e lafu, a man e fadon sidon na gron. Dan wan fu den leisi fa a man fadon go na gron so, dan a man anu go na a machine, dan a man pusu kmopo, ma dan op de een of andere manier a man drai so, dus dan a machine nyan a man heri yesi gwe. Dan a yesi fadon gwe na saksi, want yu bereken omeni planga skafu kba, dus a sani fromu, ma heri yesi fadon gwe na skafu. Ini a saksi. Dan a man bari, dan den tra man lon kon yepi. Den man taki fa waka, den man hori a man poti na wan sei, dan den man bigin suku ini a saksi. A man srefi e suku. A iti a man suku. A man suku wan pisi, dan a man feni wan yesi, dan a man luku, a man taki no, a man poti en baka. Den man taigi a man taki yere, no suku, yu kisi mankeri, ga rustig daar zitten, wi o suku gi yu, dan wi o tyari gwe. Den man suku, suku, suku. A iti den man suku. Den man feni wan yesi. A sem yesi san a man ben feni. Den man feni a yesi, den man luku, den man taki a man, na a man yesi dya. Dan den man lon go na a man, den man taki: Kijk hier, yu yesi dya, un feni en, fa yu e suku so? A man taki: No man, a no mi yesi. Mi yesi, baka mi yesi wan potlood ben de, dati mi suku. Hij komt voor de tweede maal vanavond met nog meer van die schuine moppen. Dus de mensen die recht zitten worden gevraagd een beetje schuin te gaan zitten. Efu yu sidon recht, yu no o ferstan a mop. Gaat u een beetje schuin zitten en dan gaat u de moppen goed kunnen begrijpen. Want a man ook toen zei kon, yu mus volg mi, ai waka pikin schuin tu, hè. Nee, serieus, yu mus luku de stam. Ruben Selven. A man schuin. Is net a man nanga en sribi, yere, taki mi schuin. Hij is een lekkere jongen, hoor. Ma mi kon weer fu en. So, 99%, a doro 100. Wel, je had een Creool, een Hindustaan en een Chinees. De man taki: Weet je wat, we hebben toch zoveel geld. Un no sabi san fu du nanga a moni. Kon un go reizen. Dan de man taki: Yongu, maar un mus abi wan reisbureau san kan seti ala sani gi unu. De man taki: Ei, a moro bun reisbureau na a wan fu, fa a man disi nen? Nee, a no Waldo, man. A laatst, fa mi kan leg uit. A wan san kmoto laatst a SZF. Ramdin. Ya toch, a kmoto, ya toch. Want a man disi ben seni den sma go na Cuba toch. Ala den sma dati ben psa na en reisbureau. Maar dan den man taki: Ede, wi e go nanga Ramdin. Ramdani, zuiver. Wan hipsi Hindustani so. Wel, dan den man taki: Ede, dan wi e buku na Ramdani, moi. Den man buku ala sani moi. A man dati regel bus gi, Waldo ook tu e du en. Ramdani seti ala sani moi. Ma now a ete den man go reizen. Dan den man frei wan pisi. Maar volgens mi na in Singapore den man fergiti fu tank. Den man no tank. Want a storm bo kon, dus den man ben mus opo snel, a so den man opo. Dan den man bo frei gwe, weet ik veel pe, ma tu fa na wan deel fu Zuid-Afrika. Na wan echt bakabini pe den man e lon nanga speer ete. Yu sabi? Èn dape den nyan sma, den Papua dape, den Papua. Èn yu sabi den Papua, den man e poti bigi len na den lip, yu sabi. Te den man e kon, si yu wai si den, yu dede kba. Vooral wan man leki mi, mi no gwenti si den sani dati. Ma af en toe yu e si den tu, ya tu, were den de. Ma den no e kon tapu a voorgrond, altijd den tapu background, yu sabi. Dan den man doro leti drape. Dan a piloot taki: Hei, mensen, probleem, oli no de moro. Den man taki: Mi Gado, luku wan sani san un miti un dya, fa un o du? Dan den man, a piloot pina pina tapu wan swanpusu nanga grasi, gelukkig watra grasi. Dus den man saka veilig. No wan man no kisi no wan mankeri. Yere a blakaman, yu sabi blakaman frede sani. Yu sabi a Hindustan e bigin begi, yu sabi. Yu sabi a man bigin begi. A Sneisi, a man dati abi en sani tu. So, ting dang wala, so, denki sani, sani. Boi, fisi a blakaman ai. Mi Gado! Mi luku fa un de dya. Efu yu yere a man, hei, se fa yu yere a man. Ma no begi. A ete den man kba begi. Yongu, efu yu si Papua lontu a plane, dri wiki den man no nyan. Èn a leider fu den Papua bo dede. Dan a lukuman fu a leider luku gi en taki: Yere, wan geluk kan de. Wantu sma kan fadon dya, dan efu a man nyan, yu sabi, den man den schaamdeel, dan a leider fu a kondre o kon na libi baka. So den man dati e bribi toch. Dan den man taki: yongu, disi a Gado seni den man disi kon. Ati den man luku, a eerste man san kmoto na Sneisi. Sabi a Sneisi toch. Nanga a man luku suma den man, fosi tra man si den sma. A tweede man san kmoto na Hindustani. Yongu, yu denki a e malikheid fu a blakaman kmoto e tapu libi. A man e luku sortu sei a o lon. Swanpu de pe a o lon go. Yu no, no way out. A blakaman tanapu, den papa yu e gi den man. Hu, ha, hu, ha, hu, yongu. Den man bigin dyuku a plane. Yu si a blakaman kon na doro. A man tnapu, a man e frede. A bai wan prakseri taki: yongu, dan efu mi mus dede, dan mi e dede ini Gado anu. A Sneisi prakseri taki: a, toch, ma someni problem drape, paiman lai, efu mi dede a moro bun, mi no e pai den moro. A blakaman, san un denki, neks a no abi, a no abi neks. A man no wani dede, a man no wani dede. A man prakseri: mi Gado, san un teki un dya? Dan yere wan fu den Papua no. Den man tnapu ini wan rei so. Dati wani taki, efu wi ala dri moksi un schaamdeel kon na wan, a doro precies 40 centimeter, dan un mag gwe. So niti wi o nyan unu. Boi, a e tapu a Papua taki wi o nyan unu, den e fisi den tifi. Na Apuku gado. Boi, den man bigin prakseri. A blakaman, na eerste sani san a denki taki: mi dati bun. Dan den man taki: bigin puru. A e tapu puru so, 20 centimeter. A man taki: yu si, mi yepi unu. Mi yepi unu, un no gi mi syen. A Hindustani puru. 15 centimeter. A kon 35. Dus a libi 5 centimeter ete. A Sneisi e suku, a e suku, a e suku, a e suku. A Sneisi, a Sneisi no man, a Sneisi e suku. Luku a blakaman no, mi Gado, luku fa un o dede ya. Mi Gado, omu, no gi un syen. Luku omu no. Ha, a mi poli en, mi lo sabi pe a kon. Yere, a man e suku. A man no man feni en. Want yu sabi wan dape kowru toch. Fa den saka ini nasi, wan baka kowru, dus meneer e krempi gwe ini sei, dus a omu e suku. A blakaman taki: mi Gado, luku fa a Sneisi o kiri un dya, efu yu sabi un ben teki ete wan tra man, dan zeker un ben doro. 5 centimeter no man dragen ben. Ya no man. Ken yu a seno. A Sneisi e suku, a e tan Sneisi e suku. Hello, ha, mi feli yu. Dan hari. Bijna den man no e si neks, luku a man ya so. Den Papua go marki. Precies 5 centimeter. Now a blakaman dyompo, a Hindustani dyompo taki: ai, omu yepi unu, luku, luku omu dya. Hulafu, hulafu prisili. Te mi no spiri, wala kakadya. Dames en heren, yu sabi, wi a kerkisma, mensen van de kerk, mensen van de gemeente, yu sabi, luku na tori wi e gi. Dan luku no mus go taki Selvin beledig gemeente, yu sabi, misrefi na kerkiman. Kande un no e si mi te mi no e go na kerki, ma mi e go na kerki. Un no e si mi. Omdat dan mi e weri mi jas, yu sabi, mi e weri mi vilt, mi bril. Dan herken je me niet. Maar ik ben elke zondag in de kerk. Ya, mi e begi. Ma disi na tori wi e gi. Ma yu ben abi wan dame fu wan gemeente. Mi no sabi sortu gemeente, ma a ben de echt vroom, yu sabi. Te a dame dati e waka, yu no wani bribi. A e waka kerki fasi tu. Yu sabi, yu abi mensen di, yu e si precies te wan sma no e go na kerki. Efu yu knapu a VCB, yu e si precies suma e go nanga suma no e go. Vooral te den e go na wowoyo, dan den no abi moni, yu e si precies taki disi no de fu kerki. Precies luku en ya so no. Dan kande a wini wan moni, dan a lasi en baka. Moro fala baka, yu no kan luku en. Koro moro bigi. Ma wan sma san de na kerki. Wan sma san de na kerki, a wisi a lasi moni of wat, yu e si en, luku en ya no. Want meestal, den sma san de na kerki, Den prakseri te den waka strati, Gado e si den. Ya toch, altijd yu mus luku den dyaso no. Ma den sma san no e go na kerki, yu mus luku precies, altijd den suku moni na gron, luku den dyaso no. Ma altijd den taki ini densrefi, Gado no kan gi mi wan bun, meki mi feni wan. Èn dan a so a dame disi, a kerki dame, so waka so, yu sabi. A kon verliefd. Ma a boi na wan veldman. Èn yu sabi fa den man dati kon tan, ma a pikin ben lobi a boi. A pikin e begi a boi, kom bij ons in de gemeente. Weet je, je moet gaan veranderen. De Heere God heeft je nodig. Weet je, je kan vele zielen winnen en dit en dat. A pikin, fu yere fa a pikin e preiki. A boi e prakseri wan sani nomo, a feni mi mus feni. A dati wan dan mi ede. Ma a pikin no sabi poti, yu sabi. Efu Gado ben kan meki a luku gwe na a boi hersens, a no bo kisi en. Ma dan a no ben si so fara, yu sabi. Dan a pikin prakseri taki ai, a wini wan yeye baka, tyari go na kerki. A so de, a boi heilig tu in het begin. Alles precies als wat moet. Netjes liggen. Dan, Harry, kom dan. Ya toch. Eigen domoi. Harry, kerki fasi tu yara. Rustig. Èn te a e si dibri in de buurt, dan a e go pikin snel, natuurlijk, yu sabi. Dan dibri e kon na loktu. En wanneer ze klaar zijn, netjes afhandelen. En dan a e waka, a boi e waka echt statig komoto uit a kamra. Ma a boi kon luku a sani taki, yongu, mi no gwenti a sani disi, yongu. Mi gwenti rigeri leki mendingo. Dan een, twee, drie, juist, juist, dan prakseri mi o rigeri. Dan mi abi brekvaart. Èn yu bereken taki wan pisi remschoen no e de moro, yu no e man rem. Wel, dan a boi taki tide a tide, yere ya so no. A gangster kon na loktu, a dibri. Luister no. Ik weet niet wat je gaat doen. Maar vandaag gaan we het anders doen, hoor. Elke dag hetzelfde, elke dag hetzelfde. Mi kon feri kba, ik hou van variatie. Yu sabi, laten we het anders doen. Dan a pikin ya so, a pikin prakseri taki now, na en na a man nanga en o tan libi, dus. Oké, laat me ook variëren, yu sabi, meki mi denki pas aan. Yere a pikin ya so no. Eigenlijk, en je weet wie ik ben, ik ben van de kerk, dus dan, en, maar hoe wou je het eigenlijk doen? Yere a boi ya. Nou, echt, weet je, echt stoer. Ik wil een beetje stoer doen. Maar wat bedoel je met stoer? Want hoe we het doen is toch ook een beetje stoer? Ja, maar niet stoer genoeg. Hij taki, maar dan hoe je? Wel, laten we het vandaag op z'n hondjes doen. Yere a pikin ya so no. Mijn God. Op z'n hondjes. Oké, omdat jij het bent, voor jou heb ik gekozen. We gaan het op onze hondjes doen. Maar wanneer we vast zijn, breng me niet naar buiten, hoor, want dan gaan die mensen ons zien. Den man san e dringi sopi. Mi e warskow unu. Sopi no bun. Mi e dringi, ma omdat mi e protesteer. Omdat un e dringi, dan mi e dringi tu. Ma efu un stop, dan a bun. Sanede, yari e tapu baka. Èn altijd owru yari den e si den drunguman. Hindustani abi en style, blakaman abi en style, Japanees abi en style, Sneisi, ala bevolkingsgroep abi en eigi style. Maar yu abi son leisi bepaalde man a hinderlijk. Yu sabi, a Sneisi tan drungu. A no lastig. A Sneisi e teki en, luku en ya so no. A sama e lon, e lon. A Yampaneisi, den dati stampu meestal den tyari koiti toch. Dus door a gewicht fu den koiti, den no e dribi. A Yampaneisi, a e kon nomo leki wan dozer. A man stabiel. A blakaman nanga Hindustani. A Hindustani, oké, ya, sena. Prem. Luister. तो है, मेरा नाम तो है प्रेम चोपड़ा है। Yu kari mi, yu sabi mi mma. Tur mai bur. Kande yu prakseri mi makkelijk man de. Da te a man drungu wan pisi, a sopiri di e luku en a sena. Harry, ik ben een beetje verlegen. Toe, sorry, ik heb me zo misdragen. Maar is de realiteit. Sila. Toch, ik heb hier zo toch een ding gezet. Wie heeft wat gehaald? Rizana Bai, het was niet daar. Dan wie heeft weggehaald? Maar ik zei het toch, het was niet daar. Kom het zetten. Bai, ik weet niet, ik ga slapen hoor. Oh, Sila, ga slapen, ik ga ook slapen hoor. Yu si a Hindustani kba. Yu si a blakaman. Vooral efu yu e libi na biti, dan man sabi. Ya, probleem. Yere a man no. San yu e luku? Nyan mi mars. A systeem fu a regering e drai. A infrastructuur fu a kondre, mi e taigi yu eerlijk, a mi ben mus sidon dape, mi. Dan mi bo sori den fa a kondre drai. Tra dei mi kisi wan moni fu mi sisa, yon. Ma mi no sabi pe mi poti a moni. Ei, bigin suku tu, yere. Dan kande wan man waka psa tan. Yu ben poti wan kasa nyan di e luku. Mi e skopu yu mars dadelijk. Zomaar. Strong. A moni kba, yere. Frow, san yu bori? Yu ben libi sensi a baka. Ma yu abi toch. Yu no libi sensi a baka. A bun, yu no bori toch. We mi sa nyan kaka. Tide dati toch. Mi o luru yu. Yu mma lobi kon suku sowtu dya toch. Yu mma e begi wreed dadelijk. Yu nanga yu mma, yu tante na wan. Mi no wani de dya moro. Yusrefi kan opo gwe. Sodemieter op. Mi no abi frow. Gwe. Yu dya ete. Gwe. Dagu. A dagu betre moro yu. Stront. A mi e kari dagu. We, mi no kari dagu, yu a pitbull. Jan, a regel, die hond gaat weg hoor, a dagu e gwe. Dan frow bigin teki sani now. Ma go no go, yere. Ik pik het niet. Yu kan na presi fu go. Terwijl ensrefi no sabi pe yu go. Ei, pikin. Taki na wan pisi. Nora. Nora, Nora, yere. Kon, kon, kon. Luku omeni langa wi e libi, yongu. Luku omeni langa. Son leisi mi sefi taki mi e taki dondon sani. So dondon sani mi e taki. Ma yere, Nora, libi a sani. Voor deze keer, laat het. Kon. Munde mi o feni wan moni. Den man fu Bruynzeel o gi wan uitkering. Bruynzeel no bestaan moro, den man bankroet. Yere a frow no, ah, ik heb het door de radio gehoord. Fa a yere moni. Direct a yere a radio. Ma werkelijk a yere Bruynzeel. Ma na moni san Bruynzeel pai den wroko. Ma tanga now den sma no kisi den moni. Maar ik heb het door de radio gehad. Ik hoor, het is veel geld. San den pai den, ma den no e kisi en. A taki is goed. Dan mi o go na wowoyo, dan mi o bai den sani gi en so, dan yu kan verras oma. Yere. Yu e bigin baka nanga den famiri fu yu. Yu wani pori en. Yu wani pori en. Ya, ma na en mma toch. Taki libi mi mma daarbuiten. Kande yu no sabi taki mi mma, efu a fu mi mma, mi nanga yu no bo de tide. A frow a sakasaka maniri. Echt vervloekt man maniri mi e taigi yu. Na mi tan hori taki no, nanga yu mi wani libi. Daarom mi e taigi yu taki mi nanga yu te dede. Yu sabi. Dan ala sani switi. Ma yu si, te a sani kon now fu echt tori now, dan yu o si suma na a nengre, suma na a Hindustani, suma na a Yapanesi, suma na a Sneisi. Wel, dan leti so baka uku, den ben abi a pastoraat na Fostentori Meiti dya. Den ben abi pater Wijkman. Kande un sabi pater Wijkman, den bigisma sabi. Pater Wijkman, wan bekende pater. Leki fa yu ben abi dokter Polak. Dan pater Wijkman, ala dei a e psa drape pe den sma disi praso so toch e libi. A so drunguman e bari drape, so pater e taki den odi. Goedendag, ma na wan bakra toch. Goedendag. Èn a e yepi nanga den eigi sma moni san den pai contributie, a e yepi den pôtisma na birti. Ala sma, pater bun yere, pater bun. A so pater e psa. Èn yu sabi pater e weri langa yapon toch. Ma dan now, tante Nora ben de wan expres tanta, efu yu si a tanta. Dan a ben abi wan pikin meisje, Helen. Èn Helen ben tyari expressie. Dan yu sabi a pisten dati, dan den nai blon saka bruku gi den pikin meisjes toch. Maar a pikin ben doro wan bun 15 jaar kba. Dus mevrouwtje e kari borsu kba. Dan a pikin ben kon weri fu a blon saka bruku. Dan te a kmoto a skoro fa a e weri a langa yapon, dan a no e weri bruku. Ma dan a e go plei nanga den trawan. Dan a pikin meisje kren so ini a kataharbon. Dan a e piki den brumki. Dan pater e kon psa. Ai, te pater kon psa, pater hensi en ai luku, luku pa, èn yu sabi den man dati no mag si a apra fu Adam en Eva. Streng verboden. Ai, te luku pater no. Meisje, kom hier. Kom in die boom. Dan a pikin meisje saka, taki, kijk hier. Na collecte moni yere. San a pikin. Ga naar de markt, dan koop je in directoir, hoor. Ah. A kisi 12,50. Èn 12,50 a ten dati na mama moni, a pikin bai dri directoir. A pikin kon sori en mama taki: ma, ik heb geld van pater gekregen. Weet je, dan moest ik broeken gaan kopen, want ik was daar in die kataharbom toch. Dan had ik geen broek aan. Dan volgens mij heeft pater me gezien. Dan was hij zo verlegen, dan heeft hij drie broeken voor me gekocht. A mama taki: san? Yu kisi dri bruku? Tamara, Nora dape. Èn Nora no dyaw de. Nora, 53 jaar Nora abi. Dati wani taki 53 jaar a no spoedslijtage. Dus a sani no apra moro, na pompermoes e wakti un dape. Dus ai, te Nora kren gwe na bon. Dan Nora expressie. Nora abra en futu abra wan taki so. Dan Nora e piki brumki, dan pater poti en kon psa. Buiten verwachting. Dan pater hiti en ai luku san e psa na bon. Pater taki: O goede. A taki: Moeder, komt u naar beneden. Efu yu si fa Noro saka a bon so flexi. Noro e prakseri taki mi is 2 maal 12,50 na tyawa. Ai, te Noro saka. Noro taki: Ja, pater. Ik ben geschrokken hoor, pater. Sorry hoor, pater, sorry. A taki: Wel, a pikin meisje, mi ben gi en moni kba fu a collecte, meki a bai dri bruku. Yu, yu kan teki wan doni, dan yu bai wan scheermes, dan yu skeri a barba ondro yu kakumbe. Noro abi fu go bai scheerblad, wan bigi busi. Wel, a so, yu ben abi wan blaka frow e go borgu na wan Sneisi. Ala dei a e borgu, a e borgu. Te langa lasi a no man pai a Sneisi. Ere omo da. Luku, ala ten yu kon mi winkel, yu polku, yu teki a sani, a tyaleke yu, yu masra nanga pikin, yu nyan ala sani ya. Ma yu lo pai, o ten yu kon pai? A taki: A masra fu mi ben wroko, ma a kon lasi wroko, yu sabi fa a sani e drai nownow. A taki: Ma yu musu pai mi a molo, a lo kan kon so, musu pai te a sani poli a winkel, baka noso yu lo kon kisi molo yo. Frow taki: Ya, ma fa mi o du, omu, yepi mi. A taki: A disi tide a laste leisi, a molo kon kisi molo yo. A disi a pe mi kon feni a molo yo, yu musu pai a sani ya. Oké, so a teki a laste wan. A moni furu. Mevrouw no e verschijn moro a wenkri. A san e type sa, a e gwe. Luku, luku, omu na, a luku a frow, a tati, a sabi a musu kon dya, a lo kon dya, a waka pasa. A musu pai homeli moni ya. A frow no e yesi en. Dan omu wraki wan dei, dan omu luru en, dan a grabu en. A taki: Frow, o ten yu kon pai a moni yo? A frow taki: Omu, luku, mi wani pai, ma mi no abi moni. Dan a mi mus teki. Èn a frow ben span. Efu yu si a meisje, no go. Dya, boi, sexy lulu. Omu taki: No, yere, mi kmoto Sina, noiti mi tesi wan Sranaman, kon mi tesi wan. A taki: Luku, te ala ten yu a kon pulu 25 kolu ya, te ala leisi musu kon. A frow taki: Omu, mi no abi trobi. Èn a frow prakseri taki: Omu na neks. Dus mi no e firi noti noti. A fa yu tigri tigri mi pikinso, mi teki mi sani fu mi klari. So omu meki en deal. Omu go teki a frow, man, tyari gwe. Ai, te den gwe, omu seti ala sani kon. Meisje bradi ensrefi gi omu so. Yere, omu, no. Dan bigin trek 25 af. Omu taki a musu pulu. Omu e lafu. Omu bigin wroko. Ai, te omu wroko so, o prakseri a oorlog a de. A frow no e seki srefsrefi. Omu wai seri yeri. A frow dolo kon a udu. Ai, te omu firi taki no, hoogtepunt. Hele omu no. Ha! A wali plasi ya o. Ma dan a frow ben lostu wan dogla, wan den pikin fu en wiri bi tranga. Èn dus ala mun, yu sabi omeni kankan frow abi fu bai, den kankan e broko. Dan frow prakseri taki: Yongu, efu Gado kan yepi mi kisi wan dogla meisje, yu sabi, dan mi kan kam en wiri, a wiri grati moi. A san frow e hori krak taki: Yongu, a winsi a kisi wan dogla Sneisi, dus dan na frei mi e go teki sani. Omeni, ha, a wali plasi ya o. Èn a frow no, omu plasi dan. A wali plasi ya. Omu plasi dan. Ai, te a doro, ma fa omu syatu, a kmoto. Omu plasi so, vrrt. Ai, te omu plasi so, luku a frow no, luku a don beest Sneisi. Luku fa un meki mi lasi mi dogla, kon dya yu dogla yu. 99%. En dan Clifton. Laatste no? A disi dati mi mus gi unu. Oud op nieuw. Wan mati fu mi dringi sopi. Glenn Huisden. A dya. Yu sabi, luku, Glenn no e dringi, ma te a dringi is het schandalig. Dan Glenn dringi a sopi. Prakseri oud op nieuw. Mi taki: Glenn, kon go na oso no, wantu mi go begi. Glenn taki: No, mi o nyan en. Dan ongeveer, èn yu sabi te Glenn nyan en, a man e naki wan stap go na fesi, tu anga baka. Dan nyan en. Mi taki: Glenn, san mi si na oso yu mus go. Glenn fergiti, a no sabi pe a poti a wagi. Mi taki: Glenn, pe yu oto de? A man taki: Mi kon anga bus. Mi taki no, mi si yu stop anga wan, a man taki yere, tamara mi sa teki en. Ma now mi o go anga bus. Mi taki oké, dan teki bus. A man taki no, no span. Mi o nyan wan lasti wan. Mi taki mi e go na oso. Dan un de tien voor twaalf. A man go ini wan wenkri. Bestel wan kwart borgu. Nyan en. Mi hari gwe. Dan prakseri baka dati a o gwe. Dan fa Bombel sutu so moi owru yari, sabi, nyun yari mamanten, een nieuw jaar is aangebroken, weet je. Dan wil je lekker fris weer op straat gaan, nieuwjaarmorgen. Den e koiri luku suma sutu moro furu Bombel, want dan a Bombel estafette, den e go luku, den e noteer luku, ah, hier heeft zoveel geschoten, ah, het was een mooi feest, man, a oudjaar. Dan mi e koiri luku, ma na a presi pe mi libi huisje a wenkri, a ete mi doro dape. Suma mi si didon drape? Glenn. Dan un de 10 yuru mamanten, dan a man e sribi ete. Ma dan wan pikin menye dagu. Yu sabi? Ben yu sabi, a onverzorgd, a wan sma lusu en zeker. Sabi, bonyo bonyo so. A dagu, dan mi si a dagu sidon sei huisje so. Leki a e koti wakti gi huisje. Dan mi stop, dan mi kon, mi taki, yo, san psa dya? San psa, mi wani sabi san psa, dan mi e luku en toch. Ma dan fa a don so, dan a geef over, yu sabi. Dan a dagu srefi e leki a sani. Mi taki, mi Gado, yongu, san e psa anga huisje fu mi dyaso, yongu, san e psa, luku san e psa anga mi mati. Dan mi luku a sani so, mi taki, huisje, huisje. Ya, man, no. San psa? Mi taki, yu sabi o lati un de? Yu no man no, Bombel sutu kba. Mi taki a sutu psa, a nyun yari un de. A man taki san, ma pe mi de? Mi taki luku pe yu de. Dan a man opo, dan a man si a brak. Dan a dagu e nyamnyam a brak. A ete a man luku yere dyaso no. Yongu, seli. A bami disi. Na san un nyan na watra sei yere. A pichel. Un nyan a sofi Redmondstraat, dati mi sabi ete. Den fesbal, dati un nyan dya tuti fruti. Ma mi no sabi o ten mi nyan a kadagu disi yere, mi no nyan dagu. A man drungu so, dan na dati a man prakseri na en braka a dagu owktu. Ma dagu ben pikin toch. Goedemorgen. Ja, hallo. Meneer, ja,